Nagkakagaya pumpulot-pulotas niya. Takal-sildo niya siguro. Nabunus ba yan? Data pinagbubunong mo pulyotas niya, BBLX niya. Ano data kandidato? Makawar nga ta data kandidato? Mana sildo ngayon mat? Ate, pertama, baka ano matarayan kahit distribusyon. Baka natarayan kan. Pasyara, mapangkan ni Brownie. Pandakanong kita ni Brownie. Kapan kita ni Brownie, no? Dan ni Brownie dito baleda. Kaman, no? Da Brownie. Kita man. Ni da ni Brownie. Da ni Brownie. Da ni Brownie. Pakasi mo ni BBLX. Rururo tibado na. Panagpidpido lata. Tano dati. Katang mo tibado. Ano, ang daming sampo mo. Yan tayo intad da. Dragon fruit dato ya. Dragon fruit. Yan ta. Dragon fruit na. Kaya mulai tangarot niya maka. Kanam to data. Nagimas nga na kanam. Ikanak tomat. Pagbibingayan tayo ni mamang mo. Yan nagtad. Ni Brownie. Yung regalo da. Ang kati ko mamang mo. Mara alam na eh. So yan. Tawag isanta ay lupatanta. Ito po, yaw mo, yaw mo. Bumunta paywan. Yun. Pansit. Lugloy. Lugloy. Pati yung balanan. Awanan. Mansampay. Dati pa minsan. Dati pa. Mura pa. Guyon pa minsan. Oray. Guyon pa. O, dati. Pansit manin. Kaka mo. Guyon mo manin. Igsama kami. Mangguyod. O, guyon. Kakat. Guyon yung pansit. Guyon pa naman. Lugloy. Lugloy pansit. Lipay. Napugsaton. Awanin. Magnakakan. Hangkag tader, magnakati normal, magnaka normal. Sige, magnaka. Pantay dyan eh. Tanta. Sige, munakan. Magnakakatal-talo naman din niya. Misbo ka pa eh. Ano, go, tuglaing, pigsam. Sige, lalaingam, datan. Sige, fight, practice. Danugum. Pigsam. Pipigsa ta danog. Danugum. Sige, danog. Danog na ta, danog. Ni patingiwat. Galakan ni di kumakat nila payag. Danog. No? Tush. Naglaing. Stone, namanugkan. Stone. Ape rin. Ay, danog pa rin. Mga anak mga kanuti punyagan. Nadaman regalo man nan. Magregalo ka manin. Mga anak ang tibunyag BBLX. Narabiyang man dati BBLX. Nga pa nagkayayayam. Rabrabin. Ayam. Nagparta magna. Panmagayayat. Pagkayaman nyo kami. Pagla ko natin BBLX sa Facebook ko. Ato, gumatang tayo pinagbabara. Baka natulong mo na tala ko mon. Pagla ko may diskilaan. Kita man kumamang mo na tayo ng seram. Pakita man. Kita naman. Gusto mo lang. Kita taman. Kaganda man. Kita taman. Ay, gusto. Naglaing magayam yan lang. Tapos pra, samit na gayam. Samit yun na niya, BBLX. Kita man iso. Sige. Kita man. Pakitan mo ka no. Yung an. Ay, may kate. Pagtalaka ko na. Pagtalaka. Training dati BBLX, soldado dati BBLX ha. Pag training ang dati LX, sa brabi pa yan. Ada training nyo. Ada computer. Tulungam. Kasano? Ayan, pindutin dito ang banda. Nasjay. Tulungan, magpindot kamat. Anam mo niya. Kumanin na ilak, sama kami kay ayam pinaltog. Pinaltog ka no ayamon datata. Pinaltog ti ayamin nyo tata. Takatindag mo tapaltog man. Pag ayaman yaw.